Hátt í helmingur þeirra sem hefur verið lagður inn á Landspítala með COVID-19 í fjórðu bylgju faraldursins óbólusettur. Heilbrigðisráðherra segir mikilvægt að virða sjónarmið þeirra sem ekki þiggja bólusetningu. Barnabætur eru lægri á Íslandi en í flestum ríkjum OECD samkvæmt nýlegri úttekt. Sérfræðingur í Eflingu segir að boðaðar hækkanir á barnabótum dugi aðeins til að vega á móti verðlagshækkunum. Viðbúnaðarstig fyrir alþjóðaflug við Grímsvötn var hækkað í morgun eftir jarðskjálfta sem var 3,6 að stærð. Engin gosórói hefur þó mælst á svæðinu. Eldfjallafræðingur segir að þetta verði væntanlega lítið eldgos ef byrjar að gjósa á annað borð. Landsvirkjun hefur ákveðið að skerða strax raforku til fiskimjölsverksmiðja, álvera og gagnavera. Ástæðan raforku skortur og ónæg flutningsgeta raforkukerfa. Aung San Suu Kyi, fyrrverandi leiðtogi Mjanmar, var í dag dæmd í 2 ára fangelsi. Mannréttindasamtök fordæma dóminn. Í gær létust 5 manns þegar bíll var á vegum herforingjastjórnarinnar keyrði inn í hóp mótmælenda. Gott kvöld. 13-faldur munur á nýgengi kórónaveiru smita hjá óbólusettum og fólki sem hefur fengið örvunarskammt. Hátt í helmingur þeirra sem hefur verið lagður inn á Landspítala með COVID-19 í fjórðu bylgju faraldursins óbólusettur. Heilbrigðisráðherra segir mikilvægt að virða sjónarmið þeirra sem ekki þiggja bólusetningu. Frá því að fyrsti kórónaveiru bóluefnir skamturinn var gefinn hér á landi 29. desember hafa verið gefnir hátt í 700.000 skamtar og í hverjum þeirra hálfur millilítri af bóluefni þannig þetta samtals 400 lítrar af bóluefni sem álíka mikið og þetta magnaf jólarjóma. Ekki hefur verið tekin endanlega ákvörðun bólusetningu barnavaldinu 5 til 11 ára en 76% landsmanna sem 12 ára eldri nú full bólusett. Ýmsar ástæður geta verið fyrir því að fólk þykir ekki bólusetningu, en lægsta bólusetningahlutfall á Suðurnesjum rúmt 71%. Hæsta hlutfall á Norðurlandi tæft 81%. Það lítið til þeirra sem eldri en 12 ára og hefur verið boðin bólusetning, en hlutfallið 90% fyrir allt landið. Nánast allir 70 ára og eldri ýmist full bólusettir eða hluta, þegar neðar dregur í aldri ekst hlutfall óbólusettra og það hæst hjá 12 til 15 ára. Þar sem tæpur fjórðungur hefur ekki fengið bólusetningu. Talsverði munur á 14 daga nýgengi smita eftir bólusetningu og það 13 sinnum hærra hjá þeim sem hafa ekki fengið fulla bólusetningu en hjá full bólusettu með örvunarskammt. En þótt aðeins lítill hluti þjóðarinnar séu óbólusettur, þá hann stór hluti þeirra sem hafa lagst inn á Landspítala í þessari COVID-bylgju eða 42%. Og nærri þriðji hver sem hefur lagst inn á gjörgæslu óbólusettur. Þessi vikar svo síðasta fyrir jól þar sem boðið upp á örvunarskammta en 120.000 hafa þegar þegið slíkan skammt og í hádegin í dag var raunin komin að nýskipuð heilbrigðisráðherra. Þetta svo mikið fagfólk sem hér starfar við þetta. Ég fann ekkert fyrir þessu. Ég auðvitað geri bara eins og vísindamennir hafa sagt okkur og hvatt okkur til þess. Þetta hjálpar í baráttunni. En svo auðvitað verðum að bara virða þau sjónarmið sem eru uppi hjá fólki sem af alls konar ólíkum ástæðum hræðist þetta eða vill ekki láta bólusetta sig. Efling telur að hækkun barnabóta sem ríkisstjórnin boðar dugi einungis til þess að vega á móti hækkun á verðlagi og gagnrýnir að skerðing bóta miðist áfram við lágmarkslaun. Barnabætur eru mun lægri hér en á hinum Norðurlöndunum samkvæmt nýlegri úttekt OECD. Í fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar lagt til að sérstakur barnabóta auki upp á 30.000 krónur verði greiddur með hverju barni hjá þeim sem fá tekju tengdar barnabætur og að grunn upphæð barnabóta hækki alltaf 5,8%. Sú upphæð hefur ekki verið verðbætt síðan 2019 og ef að hún ætti að halda verðgildi sínu þá hefði þurft að hækka hana rúmlega 10%. Einnig á að hækka svokölluð skerðingarmörk en með því átt við að fólk getur verið með hærri tekjur áður en bæturnar fara að skerðast. En þau munu bara einfaldlega hækka jafnmikið á lágmarkslaunin. Þannig að þau verða áfram munu skerðingar byrja við lágmarkslaun. Barnabætur eru lægri á Íslandi en hjá flestum ríkjum OECD samkvæmt nýlegri úttekt efnahags- og framfarastofnunarinnar.
Tökum sem dæmi bætur til foreldra tveggja barna 6 og 9 ára, þar sem annað foreldrið í fullu starfi en hitt í hálfu starfi. Þá eru bæturnar hérlendis 2,5% af meðallaunum. Í Danmörku fær sama fjölskylda 6% af meðallaunum í barnabætur og í Luxemburg ríflega 13%. Ef meðallaun eru 670.000 fær fjölskyldan á Íslandi 17.000 krónur á mánuði en 40.000 í Danmörku og 87.000 í Luxemburg. Ísland þarna langt fyrir neðan meðaltal OECD-ríkjana og enn lengra fyrir neðan hinar Norðurlanda þjóðirnar. Þetta ekki endilega vegna þess að upphæð óskertra bóta sé svo lág, heldur vegna þess að það byrjað að skerða þær strax við lágmarkslaun sem að við sjáum ekki mikið í öðrum löndum. Litakóði fyrir alþjóðaflug við Grímsvötn var færður úr gulum í appelsínugulan í morgun eftir skjálfta upp á 3,6 stig. Eldfjallafræðingur segir þó enn ekkert benda til þess að gosórói hafi aukist á svæðinu. Hlaupið í Grímsvötnum í mikilli rénun og verulega hefur dregið úr rennsli í Gígjukvísl. Tveir skjálftar yfir tveimur á stærð mældust við Grímsvötn á 7. tímanum í morgun, sá fyrri var 2,3 og sá síðari 3,6. Viðbúnaðarstig fyrir alþjóðaflug var hækkað í morgun, en það gert þegar eldstöð sýnir aukna virkni og vaxandi líkur á eldgosi. Þorvaldur Þórðarson, prófessor í eldfjallafræði, segir þó ekkert benda til aukins gosóróa. Þetta eru kannski 50-50 eins og þið segja á vondri íslensku. Að hérna líkurnar eru nokkuð jafna hvort það verði gosið eða ekki. Við höfum nokkuð mörg dæmi að það hefur gosið í kjölfar Grímsvötnahlaupa og kannski nærtækasta dæmi það er gosið 2004, síðan 1934 og 1922 ef ég maður rétt, að þá hérna gerðist það að það var hlaup og gos kom í kjölfarið. En megin þorri Grímsvötnagosa sem svo tengist ekki beint hlaupum. Eldgosið sem hófst í Grímsvötnum í maí 2011 var það stærsta í 100 ár. Þorvaldur segir ólíklegt að búast með yfir jafn stóru gosi nú og jafn mikilli öskudreifingu. Við þurfum líka kannski að hugsa þetta frá aðeins öðrum sjónarhóli eða verður eldgos í Grímsvötnum. Þá mjög líklegt að það verður frekar lítið gos. Flest eldgosin í Grímsvötnum eru lítið því að kvikuhólfið mjög grunnstætt. Þarf ekki mikla þrýstibreytinga til þess að opna leið fyrir kviku upp til yfirborðs og hérna þarlendi er þrýstingur sem byggist upp í kvikuhólfinu. Hann tiltölulega lítill og svo brestur hólfið og þá gýs. Landsvirkjun hefur ákveðið að skerðing raforku til fiskimjölsverksmiðja, gagnaver á álvera taki gildi strax en ekki í janúar eins og til stóð og hefur hafnað öllum óskum nýrra viðskiptavina orkukaup vegna vinnslu rafmynda. Ástæðan raforku skortur og ónæg flutningsgeta raforkukerfa. Fram hefur komið að skerða hefur þurft raforku afhendingu til loðnubræðsna í upphafi einnar stærstu vertíðar síðari ára og þær hafi því þurft að nota olíu við starfsemi sína. Í tilkynningu frá Landsvirkjun segir að geta flutningskerfisins til að flytja orku frá Norðausturlandi til álagspunkta á Suðvesturlandi sé fullnýtt en kerfið ræður ekki við að flytja alla þá orku sem hægt væri að flytja á milli landshluta. Fyrsti loðnufarmurinn kom að landi í Neskaupstað í hádeginu í dag. Skipstjórinn ánægður með aflann og sér fram á langa vertíð. Bjarni Ólafsson AK lá við bryggju í Neskaupstað í dag eftir góða ferð á miðin. Þetta upphafið á stærstu loðnuvertíð í mörg ár og þegar okkur bara garði var verið að landa í bræðslu hjá síldarvinnslunni. Herðu, við erum með 1600 tonn cirka og fengum þetta hérna í norður á hérna meðlarkastleitu. Það opnuðu nýtt hól varna svolítið vestar og það gekk bara ágætlega. Þetta voru 8 hól. Eins og þú sér þá hengju okkur allir á svokallaða línu eða lína hérna dreginn sem við hefum ekki að fara inn fyrir. Og hérna þurfum við að toga en ykkur hluta vegna þá hengju okkur alltaf á þessar línur. Fiskurinn virðist hanga þar. Lónin fín. Þetta frá svona 48 stykkjum upp í 36 í kílói. Þannig að hún stór og fín. En það ekki tækt að frista hana núna? Nei, hún ráti inni og hún ekki hendu í það. Verðmæti loðnunar eykst mjög þegar líður á vertíðina og hún fyllist af hrognum. Nú heldur hún sig svo djúft að ekki hægt að veiða með nót, heldur trolli. Við erum eldið þennan 200 metra, 250 metra í aðbel. Við erum að toga í birtingunni, þá svona frá 8 mótnana til 4-5 á daginn, þá hýfum við vilt og tæmum
og þá er yfir svona þokkalegt í. Stærsta hólið okkur þess túr var 400 tonn. En við erum að fá mjög lítið nánokkur eftir nóttina, það frá svona 30 tonnum upp í 60 eftir nótt. Næsti mánuður bara þannig að það verður bara loðna núna í desember, janúar, febrúar, mars og jafnvel fram í apríl. Þannig að við sjáum fram að langa vertíð. Aung San Suu Kyi, fyrirverandi leiðtogi Mjanmar, var í morgun dæmd í 2 ára fangelsi. Mannréttindasamtök segja ákæru efnin tilbúning af hálfu herforingjastjórnarinnar sem brjóti áfram mannréttindi, grípi alþjóðasamfélagið ekki inn í. Aung San Suu Kyi hefur verið í haldi frá því 1. febrúar þegar herinn rændi völdum í Mjanmar. Þá hafði lýðræði verið í landinu í 10 ár, ekki síst vegna mikillar baráttu hennar. Hún var ákærð fyrir alls konar brot, allt frá ólöglegum talstöðvainnflutningi upp í að ljóstra upp hernaðarleyndamálum. Í morgun var Suu Kyi, ásamt fyrrverandi forseta landsins, dæmd í 4 ára fangelsi fyrir að hvetja til ófriðar og brjóta sóttvarnalög með framboðsfundum á síðasta ári. Ríkissjónvarp Mjanmar tilkynnti svo í dag að dómurinn hefði verið styttur í 2 ár hjá þeim báðum. Nokkrir áratugir geta þó bæst við, verði hún dæmd sek í öðrum ákærum á hendur henni. Mótmæli gegn dómunum hófust fljótlega eftir að tilkynnt var þetta, til dæmis í borginni Mandalay. This is a judicial system and a court that is far from independent. These bogus charges were essentially manufactured by the military. And this is 100% political trial. Í gær létu að minnsta kosti 5 manns lífi þegar jeplingur á vegum herforingjastjórnarinnar keyrði inn í hóp mótmælenda. Mannréttindaskrifstofa Sameinuðu þjóðanna telur að 10,000 manns séu í haldi í landinu vegna andstöðu við herforingjastjórnina. Sérfræðingar segja aðgerðir af hálfu alþjóðasamfélagsins það eina sem geti breytt stöðunni í landinu. I think the people of Myanmar have lost hope in the United Nations and its member states and to a certain degree ASEAN countries as well. Until the international community finally steps up to make the military accountable for its crimes under international human rights law, the military will keep on violating the rights of the people of Myanmar for many years to come. Tilfellun Omikron afbreiðis koronaveirunnar hefur fjölgað hratt í Danmörku undanfarna daga. Á föstudaginn var greint frá því að 18 tilfelli hefðu greinst en í dag voru þeir orðin 261. Yfirmaður farsóttastofnunar Danmörkur segir fjölgunina áhyggjuefni einhver þar sem smitin sjást meðal fólks sem engin tengsl hefur við neitt sem var á ferðalagi erlendis. Dagblaðið Washington Post segir þessa fjölgun fyrirboða frekari útbreiðslu í Evrópu þar sem Danir séu í fremstu röð í raðgreiningu á veirunni. Nefndastörf hófust af fullum krafti á Alþingi í dag, formenn fjárlaganefndar og efnahags- og viðskiptanefndar búast við mikilli vinnu í desember enda þingsett óvinnseitt og lítið að gera síðustu vikur. Margar nefndir Alþingis hittust í fyrsta sinn í dag eftir þingsetningu og forseti Alþingis fundaði með þingflokksformönnum. Haldin var annar fundur fjárlaganefndar og svo fyrsti eftir að hafa fengið fjárlagafrumvarpið til meðferðar en að auki kalla breytingar á stjórnarráðinu á aukin útgjöld sem nefndin þarf að fjalla Ég horf nú bara alveg bjartsýn fram á þessa vinnu. Mér sýnist að við getum alveg náð þokkalega vel saman og getum unnið þetta bara skipulega og vonandi klárum við bara fyrir jól helst. Þetta verður mikið álag og fundir langir og lítuðum frí hjá okkur sem erum í fjárlaganefnd og líka í efnahags- og viðskiptanefnd. Þannig er það nú bara stundum og þetta jú vinnan og við erum auðvitað búin að bíða líka dálítið á kantinum þannig að við höfum haft kannski eitthvað meira andrými heldur við gerðum ráð fyrir fram að þessum tíma. Bjarkey segist hafa nýtt tíman vel fram að þingsetningu og hefur ekki áhyggjur af jólaundirbúningnum. Ég allan að búin að baka þannig að ég klár hvað það snertir. Þannig að ég tel mér að hafa skila mínu heima hjá mér og ég á jólasvein sem að sér mitt. Fyrsti fundur í efnahags- og viðskiptanefnd var haldin í dag en þar verður til meðferðar svokallaður bandormur þar sem meðal annars þarf að fara yfir lagabreytingar sem fylgja fjárlagafrumvarpinu. Þar eru langir vinnudagar framundan og óvíst hvort náist að klára vinnuna fyrir jól. Ég held að margir sé að vona það en ég persónulega gerir ráð fyrir því að vera í vinnunni bara eins og aðrir landsmenn milli jól og nýjárs. Við þurfum að vanda okkur vel í þessari vinnu þannig að því við vitum það að við erum í ákveðni tímaþröng og í þannig aðstæðum hættar við mistökum en ella. Guðrún sem nýja á þingi segist vön því að hafa mikið að gera í desember. Ég held að það sé mjög mikið að gera hjá mjög mörgu fólki í desember og það verður það hjá þingmönnum og starfsmönnum þingsins. Þannig að ég kvíði því nú ekki.
Og Jóhanna, þú ætlar að vera með pólitíkinn áfram í Kastljósinu í kvöld? Heldur betur. Hingað koma tveir prófessorar í stjórnmálafræði, Eiríkur Bergmann og Ólafur Þ. Harðarsson. Við ætlum að rýna í stjórnarsáttmálann. Við ætlum að fara í þingmálaskrána, við ætlum að fara í ríkisstjórnina sjálfa. Hvernig Alþingi að fara af stað? Hvaða mál í sáttmálanum og hver eru ekki? Og svo svona hvernig Alþingi lítur út og hvernig stjórnarandstaðan lítur líka út? Við ætlum að fara yfir þetta allt saman með þeim Ólafi og Eiríki. Mér sem að sjálfsögðu ekki að þessari fróðlegu yfirferð. Takk fyrir þetta. Og að öðru því mikil og lúmsk hálka gerði mörgum skráveifu á höfuðborgarsvæðinu í morgun. Allur floti söltunarbíla var á ferðinni nóttina að salta stoppbrautir og strætóleiðir sem og aðrar götur. Einn þeirra lenti í vanda í Kjarhólma í Kópavogi þar sem hann rann aftur á bak og skemmdi 5 bíla. Fótgangandi fengu að kenna á hálkunni, lævís og var álagið á bráðamóttöku Landspítalans tvöfalt það sem alla jafna á þessum tíma. Margir fengu slæma byltuðun á sögn yfirlæknisdeildarinnar voru það mestu leiti minni háttar útlimaslis. Lokun hluta Lækjargötu vegna hótelframkvæmda mun vara í 4 ár áður en umferð kemst í eðlilegt horf á ný. Fyrir ómaki hefur borgin fengið í sinn hlut rúmlega 150.000 krónur. Þessi hluti Lækjargötu hefur verið lokaður fyrir umferð síðan í maí 2018 vegna hótelframkvæmda. Þær eru nóg loka stigi og stefnt að því að umferð komist í fyrra horf í apríl á næsta ári. Sem þýðir að þegar yfir líkur hefur þessi lokun varað í 4 ár. Það mun lengur en upphaflegar áætlanir gerðu ráð fyrir, en óvæntur fornleifafundur og kórónuverufaraldurinn hafa seinkað opnun hótelsins töluvert. Til að loka fyrir umferð þarf verktaki að sækja svo kallað afnotaleyfi sem gildir til 6 mánaða í senn. Og það leyfi sem í gildi núna það 7. í röðinni og gildir til loka apríl. Fyrir hvert afnotaleyfi þarf að greiða 22.000 krónur, þannig að fyrir 4 ára lokun hljóðar heildarreikningurinn upp á 154.000 krónur, auk þess sem verktakinn greiðir bílastæðasjóði fasta upphæð á mánuði fyrir afnot af bílastæðunum sem eru innan afmarkaða vinnusvæðisins. Lengi hefur staðið til að endurskoða gjaldskrána. Þetta hefur tafist líka út af farsóttinu. Við höfum þurft að einbeita okkur að kjarna starfseminni hjá okkur og láta svona verkefni fara svolítið til hliðar. En við höfum ennþá það í huga að koma á gjaldskrá sem tekur mið af leigu. Hjalti segir að lokunin við Lækjargötu sé óvenju löng en að borgin hafi sínt skilning vegna aðstæðna. Leyfið sem nú í gildi verði það síðasta. Á Grensásvegi einnig búið að þrengja götuna í tengslu við byggingu íbúða á Grensásvegi 1. Umferð umhverfisgeifuna alla jafna mjög þung á álagstímum og verður enn þyngri á meðan þrenging í gildi. Það leyfi gildi fram í júlí á næsta ári, en þá á uppsteypun bílakjallar að vera lokið. Það var mat samgöngustjóra að ekki væri hægt að tryggja öryggi gangandi og hjólandi vegfaranda, nema að taka akrein af akandi umferð. Lokanir sem þessar verða bæði algengari og sýnilegri þegar byggð þétt. Alltaf þegar verið að þétta byggð, endurnýja borg, þá náttúrulega verið að byggja á þegar byggðum svæðum og það veldur raski á lóðunum í kring. Og markmiðið mitt með afnotaleyfi af borgarlandinu að stjórna og stýra þessum framkvæmdum þannig að öryggi sérstaklega óvarinna vegfaranda sé tryggt. Allir þrír flokkarnir sem mynda næstu ríkisstjórn í Þýskalandi hafa nú samþykkt stjórnarsamstarfið. Jafnaðarmenn og frjálslyndir demókratar gerðu það helgina og í dag samþykktu græningjar það einnig með 86% atkvæða. Þar með getur ekkert komið í veg fyrir Ólaf Scholz, kanslarefni jafnaðarmanna, taki formlega við embættinu af Angelu Merkel, en stefnt að stjórnarskiptum á miðvikudaginn. Skipan ráðherra í ríkisstjórninni nokkurn veginn frá genginn og hefur Scholz meðal annars sagt að kynjahlutfall ráðherra verði jafnt sem aldrei áður hefur gerst í sögu Þýskalands. Kona sem hefur undanfarin 10 ár fóstrað heimilislausa ketti á heimili sínu á Akureyri þarf nú að sækja sérstakt starfsleyfi til yfirvalda. Hún telur sig ekki hafa burði til þess en hefur enga fjárhagslega aðstoð fengið frá bæjaryfirvöldum. Ragnheiði Gunnarsdóttur þótti Akureyrarbær ekki gera nóg fyrir ketti á vergangi. Hún hefur fangað villiketti og látið gelda þá, bjargað kettlingum og tekið inn ketti sem hvergi eiga heima. Allt þetta gerir hún í sjálfboðavinnu af hugsjón. Það hefur svolítið minkað eins og með villikettina og vergangskettina í bænum af því að ég er náttúrulega búin að vera að þessu í næstu í 10 ár. Að kattahaldi var kannski bara svolítið á minni könnu og hefur verið það síðustu 10 ár. Heilbrigðis eftirlit Norðurlands Eystra hefur sent Ragnheiði bréf þar sem henni var bent á að sækja starfsleyfi en forsenda þess leyfis að fyrir liggi samþykki skipulagsstjóra og byggingafulltrúa fyrir breyttri húsnotkun.
Já, þeir vilja sérst að ég skrái mig sem athvarf og fái til þess tilskilin leyfi en máli að ég náttúrulega raunin ekki athvarf í eiginlegum skilningi. Ragnheiður sér ekki fram á þeir styrkir sem hún fái að mestu frá einstaklingum nægi til að halda sérstakt húsnæði fyrir dýrin. Draumurinn væri náttúrulega að við gætum komið þessu bara í sitt eigið húsnæði og ég þyrfti ekkert að vera með þetta inn hjá mér og þá getum við náttúrulega auðvæðlega uppfyllt allar kröfur sko. Heilbrigðiseftirliti hefur fengið máliðin á sitt borð vegna kvartana einstaklinga og Ragnheiði gert að sækja leyfi. Okkur ber náttúrulega sem stjórnvalda leiðbeina viðkomandi hvað þarf að gera samkvæmt lögum og reglum og oft eru marga leiðir að markmiðinu. En heldur Akureyrarbær sé viljur til að leggja þessar starfsemi hjálparhönd? Það heldur hljóta vera því að held að allir vilji efla velferð dýra og ef þessi starfsemi væri ekki þá myndum við einfaldlega verkefni Akureyrarbær að aukast. Alfred telur eðlilegast að Kisukot og Akureyrarbær reyni að finna sameiginlega lausn í málinu. En hefurðu fengið eitthvað fjárhagslegan stuðning frá Akureyrarbæ gegnum árin? Nei, ekki krónu. Og þá veðri vestlæg 8 til 15 metrar á sekundu á norðanverðu landinu á morgun og snjókoma með köflum en lægir og léttir til kvöldið. Suðaustan 3 til 10 sunnan til og stöku él. Frost 0 til 5 stig. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Lokaumferð riðlakeppni HM kvenna í handbolta hófst í dag. Þar var hart barist sæti í milliriðlum. Mikil dramatík var í Sádi-arabíska kappakstrinum í Formúlu 1 í gær og nú allt í járnum fyrir loka kappakstur tímabilsins næstu helgi. Mikil spenna var í úrvalsdeild karla í handbolta í gærkvöld og Njarðvík kom sér í góða stöðu á toppnum í úrvalsdeild kvenna í körfubolta. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Hátt í helmingur þeirra sem hefur verið lagður inn á Landspítala með COVID-19 í fjórðu bylgju faraldursins er óbólusettur. Heilbrigðisráðherra segir mikilvægt að virða sjónarmið þeirra sem ekki þiggja bólusetningu. Barnabætur eru lægri á Íslandi en í flestum ríkjum OECD samkvæmt nýlegri úttekt. Sérfræðingur hjá Eflingu segir að boðaðar hækkanir ríkisstjórnarinnar á barnabótum dugi aðeins til að vega á móti verðlagshækkunum. Viðbúnaðarstig fyrir alþjóðaflugvöll Grímsvötn var hækkað í morgun eftir skjálfta upp á 3,6. Engin gosórói hefur þó mælst á svæðinu. Eldfjallafræðingur segir að þetta verði væntanlega lítið eldgos ef byrjar að gjósa á annað borð. Og Landsvirkjun hefur ákveðið að skerða strax raforku til fiskimjölsverksmiðja, álvera og gagnavera. Ástæðan er raforkuskortur og ónæg flutningsgeta raforkukerfa. Aung San Suu Kyi, fyrrverandi leiðtogi Mjanmar, var í dag dæmd í 2 ára fangelsi. Mannréttindasamtök fordæma dóminn í gær létust 5 manns þegar bíll á vegum herforingjastjórnarinnar keyrði inn í hóp mótmælenda. Útvars- og sjónvarpsfréttir verða á sínum stað klukkan 10 eins og alltaf og allar helstu fréttir má nálgast á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.